На автери Матеу за грам кокаина, и ти знаш да ја то знам. Сања напала Кара због излагања у радију, понашаш се као дегенерична и болесна крава. Сада си неисправна јер ми се обраќаш како не треба, а самим тим и према њему. Самим тим ми се обрати овако и увреди, онда ћу ти ја речи ко си, шта си и где припадаш. Задње упозорење ти дајем, будеш ли ми се обратила као сада, смрдушо једна, онда ћу ти речи ко си, шта си и где припадаш. Aj sad, slobodna si, rekao je car. Nisam slobodna. Ne guraj nos tamo gdje mu nije mjesto, vi rekla je Sanja, ti si mogla da govoriš. Bilo je tako da mi ispiš kuci i da ja sebe stavim u problem zbog toga, rekao je car. Sanja je otišla, a Filip je nastavio da pljuje po njoj. Na afterima te je uza gram kokaina, počela je da me proziva napolju i u narod pita. Ni za ovu budalu nisam, rekoh malo da ih sprdam. Gotivan mi je jer je pričao o meni lepo. Sve da mi je i ona bolja, rekao bih da je bolji on, jer znam ko je ona. Ja se razbio prošle godine da branim nju, rekao je car. Dakle, Filip je iznao informacije koje je znao Sanji i koje su tacni, jer da nisu ona bi najavila Filipu tuzbu kao što to obično radi vidakli. Na afterima te je uza gram kokaina. Sanja napala Filipa zbog izlaganja u radiju, on raspalio rafalnu paljbu po njoj.